зынаргъ хорз адӕм, Салам мӕ рӕсугъд чысангом. Мӕ нӕртон ирды кадджын дӕ, Хӕссын бӕрзӕндты ӕз дӕ ном. Мады хъӕбысау адджын дӕ, Фыдыбӕстӕмӕ чысангом. Мады хъӕбысау адджын дӕ, Фыдыбӕстӕмӕ чысангом. Куыд мӕ фӕнды мӕ чысангом, Дӕ сывӕдӕттӕй баназон, Хъӕбулау дӕуыл атыхсон, Дӕумӕ зарджытӕй цы буц кӕнон, Хъӕбулау дӕуыл атыхсон, Дӕумӕ зарджытӕй цы буц кӕнон. Уӕ бон хорз, зынаргъ уазджытӕ, уӕ бон хорз, зынаргъ ахуырдзаутӕ, ныййарджытӕ! Ирыстон цух никуӕд рӕсугъд адӕймӕгтӕй, фӕлӕ адӕймаг канд ӕндӕр рӕсугъд нӕ вӕййы, фӕлӕ ма удыхъӕдӕй, зӕрдӕйӕ дӕр. Ацы дзырдтӕ хауынц комкоммӕдӕр нӕ абоны мадзалы кӕй кой кӕндзыстӕм, уыцы адӕймагмӕ. Уый та Ирыстоны дыууӕ хай дӕр хорз зындгонд у йӕ журналистон архайдӕй. Уый у Хуриты Гиви. Хуриты Гиви Георгийы фырт райгуырд ими 947 азы фӕндзӕм майы Ленингоры районы Угелтъехы хъӕуы. Райдиан скъола каст фӕци Гдулеты хъӕуы. Уый фӕстӕ ахуыр кодта Цъинагары астӕуккаг скъолайы, кӕцы абон хӕссы йӕ ном. Скъолайы фӕстӕ фӕсаумӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон институты механикон факультетмӕ. Ахуыры ӕмрӕнхъ ма куыста Цъинагары колхозы, уый фӕстӕ та Цхинвалы арӕзтадон ӕрмӕджыты комбинаты. I 1967 азӕй I 1970 азмӕ куыста Ленингоры районон газет Ленинон-ы редакцийы уацхӕссӕгӕй. Уӕдмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд нӕ районы фӕскомцӕдисы бюройы уӕнг ӕмӕ райкомы ӕнӕштатон уацхӕссӕгӕй дӕр. Ӕмӕ ма районон тӕрхондоны ӕмтӕрхонгӕнӕгӕй. Сӕххӕст кодта ӕфсӕддон хӕс. Уӕд йӕ хорз ӕмӕ цӕвиттойнаг службӕйы тыххӕй Советон Цӕдисы Сӕйраг Советы Президиумы указӕй хорзӕхджын ӕрцыд фӕллойадон сгуыхтдзинады майданӕй. Ӕвзӕрст ма рцыд Мӕскуыйы ӕфсӕддон зылды фӕскомцӕдисон конференцийы делегатӕй, фӕсаууонмӕ каст фӕцис Мӕскуыйы ӕфсӕддон уацхӕсджыты скъола. Кусын райдыдта газет «Советон Ирыстоны» ӕхсӕнадон-политикон хӕдуацхӕссӕгӕй. Имин фӕрӕзты дӕстӕ фыццӕгӕм азы ӕрвыст ӕрцыд Бакуйы уӕлдӕр партион скъоламӕ. Кастӕй фӕци сырх дипломыл. Уый ӕмрӕстӕджы ма каст фӕци барадзурӕн скъола дӕр. Имин фӕрӕзты дӕстӕ ӕртыккӕгӕм азы кусын райдыдта Хуссар Ирыстоны обкомы аппараты. Нырма обкомы политрухсады хӕдзары консультантӕй ӕмӕ уый фӕстӕ та хъӕуон хӕдзарады хайадон структурӕй. Имин фарастӕм азы нысангонд ӕрцыд областон газет «Советон Ирыстоны» редакторы хӕдивӕгӕй. Бацыдта уалдзӕг йӕ тыхы, дидин та фестади бӕстӕ. Раздӕрау нал зыны сыхы, хъӕлдзӕг куыд уӕм мах дӕ фӕстӕ. Сараз дӕ гуырӕн бон, сараз, ам ныр ӕнӕ дӕу куыд быхсӕм. Нал нӕ фӕхуыдтай ды уӕлаз, рцу, мӕ дымгӕра фӕтыхсӕм. Авӕр дзаджджын фынг нӕ разы, фестиккой удтӕ кӕд хъӕлдзӕг. Фенай, дӕ алчи куыд уарзы, гасӕй ды махӕн дӕ уалдзӕг. Раздӕрау раис нӕ цуры, удтӕ ӕсуагъдой сӕ рисӕй. Агуры зӕрдӕ дӕу хуры, ног нӕ рӕвдауис дӕ сисӕй. Бирӕ цыгуырӕн зӕхх уарзтай, уым ныр цъӕх уалдзӕг у, май у. Демӕ нӕ удтӕ фӕхастай, рцу нӕм, фыдӕхау ныл ма у. Раздӕрау раис нӕ цуры, хицӕн нӕ кӕныс нӕ цардӕй, не мдзу фӕкӕныс рӕсугъдӕй. Хъарӕм дӕ хъомыс уӕларвӕй, немӕ дӕ хатӕм цӕрдудӕй. Ӕвдӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Бестауты Алинӕ ӕмӕ Мӕргъиты Альбинӕ бафарстой Козаты Павелы ӕмдзӕвгӕ Ӕрцу нӕм, Ирыстоны ӕнувыд хъӕбул Хуриты Гивийы юбилейон райгуырдӕн бонмӕ. 1994 азы кусын райдыдта Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон телекомпани Ир-ы сӕйраг редакторӕй. 1998 азы та нысангонд ӕрцыд телерадиокомпани Ир-ы директорӕй. 1999 азы раконд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны радиокомитеты сӕрдарӕй. 2004 азмӕ 2010 азмӕ йӕ амӕлӕты боны онг куыста Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон телекомпани Ир-ы сӕйраг редакторӕй. Фӕсауӕрцы афицер. Цалдӕр хатты ӕвзӕрст ӕрцыд ирон адӕмы съездмӕ делегатӕй, уӕд ма Стыр Ныхасы Советы ӕппынӕдзухон уӕнг дӕр. 1997 азы та равзӕрст ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Парламенты депутатӕй. Газеты, радио ӕмӕ телеуынады кусгӕйӕ, Гиви бирӕ хорз ӕмгӕрттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ ссардта, ӕмӕ йӕ алчидӕр уарзта. Мӕнӕн цахӕм аргъ кӕны йе ввахс сыхаг ӕмӕ хӕлар Козаты Павел. Бирӕ хӕрзиуджытӕй ӕххӕст уыд ме дзард ӕмгар, ӕмӕ алкӕй раз дӕр сысты зӕд адӕймаджы хуызы, ӕнцонӕй рохгӕнӕн кӕмӕн нӕй, йӕ уӕздандзинадӕй удгоймаджы уӕздан чи кодта, ӕмӕ мысинагӕй кӕронмӕ чи баззайа нӕ цӕугӕ царды. Мӕнӕн дӕр ныхасы бар радтой, мӕнӕн амонджытӕ ӕз дӕр гыццыл амонӕг мӕхи фӕхатдзынӕн ӕцӕгӕй. Гивийы тыххӕй куы дзурӕм ӕцӕгӕнӕй, мӕнӕн залыбаджытӕй бирӕ чидӕртӕ мӕнӕй хуыздӕр зонынц. Фӕлӕ ӕз дӕр гыццыл базыдтон. Кусгӕ дӕр ӕм акодтам, ивӕ дӕр акодтам, стӕй мӕ ивӕн хъӕмӕ дӕр куы родис. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, сӕйраг миниуджытӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ сты мӕ цалдимӕ гӕнӕн сӕ нырма моргӕ дӕр ма бакӕнон. Цармӕ гыццыл сӕ дӕхӕдӕг бавзарӕм, сӕ дӕхӕдӕг фенӕм царды мидӕг уӕдмӕ. Адӕймагӕн бӕрндзинад. Мӕн ӕцӕгӕн ахӕм адӕймаг нӕ уыдис, мӕ Гиви уырыссаг ӕвзагӕн подход кӕмӕн ӕвӕрдта, ӕцӕгӕн ахӕм адӕймаг. Гыццылимӕ гыццыл уыдис, мӕстыгӕримӕ ӕцӕгӕн йемӕ ныхас акодтаид мӕ иуост ферох кодтаид. Хӕлгӕнаг дӕр ӕцӕгӕн стӕй фӕстӕ Коныхас кодта куы гӕрзтӕ фынгылӕр ма кодта куы ӕцӕгӕн ахӕм миниуджытӕ ми хӕст Киевимӕ. Мӕнӕн фӕуазӕг сты абон бӕрцӕн сӕхӕдӕг дӕр зонын тынг дӕр фӕлӕ сӕ уӕддӕр зӕгъдзынӕн ӕз дӕр. Гивийӕн ме мбӕлттӕ, йе мгӕрттӕ кӕимӕ куыста, уыдон ӕцӕгӕн хорзӕй чи зыдтой, уыцы Хъаруты Коле мӕхӕдӕг ӕй зонын тынг дӕр. Нӕ районы депутат уыдис, фӕндзӕм Хуссар Ирыстоны ветеранты советы хистӕр хӕдивӕг Уалыты Гайоз. Республикӕ Хуссар Ирыстоны мӕнӕн чутырӕцӕгтӕ мӕ коллега сгуыхт ахуыргӕнӕг Просто я не говорю, литература ахуыргӕнӕг у, ӕхсӕзӕм скъолайы кусын. Стӕй Гиган йӕ бинонтӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Георгий Ирина. Ӕмӕ ӕцӕгӕн ахӕм адӕймаг нӕ Ирыстоны къуымты Батрадзы чи нӕ зоны, уый кӕмӕ цӕрӕнтӕ бирӕ Герман бародут мӕнӕн ма фыццаг сценӕмӕ фӕхонун Гиви ӕцӕгӕн скъола и портал кӕимӕ бадти. Ӕвсадӕ мӕнӕ нӕ коллега у, абон кусы Цинагар скъола Беценты Нугзар. Мӕн фенӕ бандра, Бецен Нугзар Табаси. Уый 58 ӕрцыдис Гдулеты скъола куы фӕцис, начальник школа, уӕд Ангелос уыдис ахуыргӕнӕг. Уӕдӕй фӕстӕмӕ иуылдӕр уыдыстӕм иумӕ. Скъолайы ахуыр кодтам, 65 азы фестӕм мах скъола. Ахуыр кодтам дзӕбӕх. Нӕ кълас дӕр уыдис дзӕбӕх кълас. Фынддӕсӕй фестӕм скъола. Значит, райсом-иу ацыдыстӕм мӕ йӕ урок чи нӕ зыдта, уый уже сахуыр кодта райсом йӕ урок радзырдтам райсом разы. Мӕ-иу афтӕ нӕ цыдис нӕ ахуыр. Зӕй хонӕм уый рухссаг у. Ме мгар, ме мгар уыдис мӕ. Бирӕ нын ис иумиаг хъуыддӕгтӕ. Кусгӕ дӕр кодтам, быдыры иумӕ цыдыстӕм, фӕкуыстам, исты ссыдыстӕм, футболӕй фӕхъазыдыстӕм. Футболӕй та седьмой номер хъазыдис, одиннадцатый плиты иу рухсагӕтты уӕд. Ай та девятый номеры хъазыдысты. Вот сейчас мах бацахстам областы чемпионтӕ систӕм. Даже химияйы экзамен комиссиямӕ гӕсгӕ не сдават кодтам. Афтӕ нын цы нысӕнттӕ уыд, нывӕрдтой. Мӕ чемпионтӕ систӕм. Дарддӕр байдыдта, иумӕ байдыдтам кусын Ленингоры. Ӕз образование байдыдтон кусын, ӕй редакцияйы кусын байдыдтам. Стӕй фӕстӕ фӕхицӕн стӕм. Уый Цхинвалмӕ рацыдис, ӕз уым баззадтӕн. Мӕ дарддӕр нӕ хъуыддаг кодтам. Значит, уый Бакуйы ахуыр кодта партскъолайы уыцы рӕстӕджы Тбилисы марксизм-ленинизмы университеты иу рӕстӕджы семинары кодта. Уӕздандӕр скӕнӕг адӕймагӕн нӕй, зӕгъӕн, ахӕм адӕймаг уыдис. Йӕ рӕстӕджы нӕ ӕгъдау, нӕ ныхасӕй никуы ничи фехъуыстаид ахӕм адӕймаг. Уыдон цавӕр мысинӕгтӕ Ногдзары футболӕй куыд ракодтой, ӕвӕццӕгӕн. Уый ма нӕ учениктӕ ма изӕрмӕ Софенко афтӕ нывӕрдтой, мӕ ӕндӕр скъоламӕ нал цӕудзысты. Фӕлӕ футболӕй хъуыддаг хорз у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Гусойты Таври уый дӕр ӕцӕг дыууӕ ныхас зӕгъдзӕн йӕ къласонгы тыххӕй. Ногдзар сӕ хорз фӕдзырдтам, фынддӕсӕй уыдыстӕм аст лӕппу авд чызгӕй. Киви уыди тынг зӕрдӕхӕлар адӕймаг. Мгӕрттӕ уарзаг. Иуыл уыди мидбылхудтимӕ. Абони ӕй кой кӕнӕм, мӕнӕн йӕ мысинӕгтӕ сты тынг зын. Не скъола дӕр йӕ номыл кӕй уый дӕр мын у тынг ӕхсызгон. Кӕд нӕ кӕстӕр фӕлтӕры уый хуызӕттӕ рацӕуиккой. Удӕуарзтӕй ды дӕ бӕстӕ кодтай ын лӕггад, Адӕмӕн цӕрдзӕнис Гиви де стыр ном, дӕ кад. Кодтай ды дӕ уарзӕгой, адӕмӕн нывонд, Уый дын уыд дӕ рӕсугъд царды райгуырцӕй нывгонд. Алчидӕр дӕ зӕлдаг удӕй баййӕфта рӕвдыд, Цавӕр мад дын дардта дзидзи, цавӕр уыд дӕ фыд? Эх, цӕй зын у, абон не хсӕн нал фендзыстӕм дӕу, Хасты хуызӕн фестад абон, хӕдзар зӕгъай, хъӕу. Дӕуӕн де взаг уыдис Гиви, ма мыдӕй сӕрст, Эх, куыд бауарзтай марын, стыр Хуыцау дӕ цӕст! Йӕ цӕстытӕй цӕуы цыдӕр урс каст, йӕ зӕрдӕйы бӕсты фарн ӕмӕ хсары. Нӕма фӕци йӕ уис кӕронмӕ каст, уый афтӕмӕй цӕвджыты хсӕв ӕрзарыд. Фӕлӕ Гиви, цы мад ныййардта дӕу, фыццаг-фыццаг дын чи скодта хъӕзавдӕн, Ӕсуагътай ды, Азау бӕласау тау, дӕ кад цы хӕхты сӕрты рӕнхъ ӕсдардӕн, Гъей, хуры тынау ыл ӕз ныттыхсын, Зӕгъ мын, мӕ Хуыцау, уды хорзӕй раст, Йӕ фӕсчъылдым Иблисӕн ӕз нӕ быхсын. Йӕ бӕрӕгбон лӕджы хъысмӕт хуындис, Дзӕкъулбастӕй йӕ хурхӕссӕгау хаста, Хъӕриуы хох йӕ кувӕндон уыдис, зӕххон рӕстдзинад. Ӕмӕ Гиви, Хуыцау ӕрвыстӕй зӕд, Видимадокы фӕндырдзагъдӕй ӕркуыдта, Уазийӕт уӕд поэт сонет фыссӕн, ӕмӕ зӕххыл хуыздӕр амонд нӕ куырдта, куы ма бахудид иунӕг хатт ӕрмӕст, куы ма ракӕсид хуриты гӕнахӕй. Ерем бародыт мӕнӕн мӕнӕ нӕлгоймӕгтӕ хотын цӕгӕн тыгдӕр нӕ фӕндысты сылгоймагӕн ныхасхон куы Леона Табовси. Уе ппӕтӕн дӕр бонтӕ хорз. Мӕнӕ уалдзӕг ӕрбалӕууыдис, мӕ уалдзӕг куыд рӕсугъд у, афтӕ рӕсугъд ӕмӕ амондджын бонтӕ кӕнӕд. Мӕнӕ куыд загъта Сайнаг Дамугивийӕ йӕхӕдӕг дӕр афтӕ арӕх банысан кодта, йӕ чысайнаг хомӕ хуыдта. Мах абон Гивийы кой куы кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕймаджы, ирон хистӕр нӕлгоймаджы цыдӕриддӕр хорз миниуджытӕ нӕ цӕстытыл мӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууы, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр хайджын уыдис Гиви. Уымӕн ӕмӕ гъеныр ӕз йӕ къласы ахуыр кодтон, ӕз ӕй фӕстӕдӕр базыдтон. Йемӕ арӕх фӕндагыл дӕр цыдтӕн, зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстонмӕ цавӕрдӕр конференцитӕм, иу уыдыстӕм, иу кӕнӕ иннӕ хъуыддаджы. Ӕмӕ адӕмы хсӕн афтӕ у, адӕймаг, дам, адӕймаджы фӕндагыл ноджы хуыздӕр базоны. Мӕ уый ахӕм хистӕр ӕмгар уыдис, ӕмӕ дӕ алхатт дӕр бамбӕрстаид, уӕздандӕр адӕймагӕн зӕгъӕн нӕ уыдис. Йӕ уӕздандзинад йӕ бинонтӕн ныууагъта, йӕ хъӕбултӕн, уымӕн ӕмӕ Батрадз ма адӕймаг куы бакӕсы, уӕд нӕмӕнгӕй дӕр йӕ цӕстытыл ауайы Гивийы фӕлгонц, уымӕн ӕмӕ Гиви куыд уӕздан уыди, уыцы уӕздандзинад иуылдӕр йӕ фӕдонӕн ныууагъта. Йе афтӕ Ларисӕ дӕр, мӕ сыхаг у, афтӕ ӕрцыдис мӕ сыхӕгтӕ стӕм, ӕмӕ Ларисӕимӕ куы дзурай, уӕд хъуамӕ тынг лӕмбынӕг хъусай, кӕннод афтӕ уӕздан дзуры уый дӕр, ӕмӕ иуылдӕр йӕ миниуджытӕ сты йӕ фыдӕй. Гъе афтӕ, йӕ цардӕмбал Катя бирӕ азты фӕцӕрӕд, Гиви цардӕй цы фӕцух, уыдон иуылдӕр уымӕ бахауӕд, кӕдфӕнды дӕр дӕ фарсмӕ ӕрбалӕудзӕнис, ӕмӕ ма афтӕ кӕсы, мӕ уыцы уӕздандзинад, уыцы фарс сын ныууагъта Гиви, ӕрмӕст сымахӕн нӕ Батрадз, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстонӕн. Гивийы хуызӕн адӕймагӕй фӕдзурынц комиаргъ лӕг. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕ комбӕстӕн ис гӕнӕн зӕгъӕн афтӕ ӕмӕ ацы комиаргъ лӕг ацы комӕй рацыдис Хуриты Гиви. Мӕрдты дзӕнӕты бадӕд, цыдӕриддӕр хорздзинад ис, уыдон йӕ хайуат мӕрдтырдыгӕй мӕ мах та йӕ рухс ном мысдзыстӕм. Ноджы ма мӕ бузныг зӕгъы, абон мӕнӕ ацы мадзал чи бацӕттӕ кодта, гъе уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраджыдӕр скъолайы сӕргълӕууӕг сӕргълӕууӕгӕн. Бузныг. Зын у кӕддӕриддӕр ныффыссын, лӕгау-лӕгыл куыд цӕуы дзырд, йӕ цардӕн ын Гиви кӕй фӕхъуыд, уый уыд ирон адӕмӕн зын. Йӕ кой нӕм арӕх ныр куы рхауы, мӕ сӕр ӕруадзын уӕд ныллӕг. Хуыцауӕн ын лӕвар уыд Гиви, йӕ туджы уыд фыдӕлты фсӕрм. Йӕ цард ӕрбаскъуыдис ӕвзонгӕй, йӕ райгуырӕн зӕххы мӕтӕй. Йӕ зӕрдӕ аскъуыдис йӕ хъыгтӕй, йӕ къахӕй нал хаста уӕддӕр. Тыхджын фӕрыст йӕ зӕрдӕ Ирыл, гъе ууыл дзурӕнтӕ дӕр нӕй. Уыдис уый лӕг ӕрмӕст хъуыддаджы, куы арыд туг нӕ зӕххыл уӕд. Уый аргъ кӕнын зыдта йӕ куыстӕн, рӕстдзинадыл-иу дзырд куыд цыд. Гиви нын цардаид нырма дӕр, лӕгсырдтӕм басудза сӕ зынг. Куыд разындис йӕ цард хӕрзцыбыр, куыд разылд сайдӕй Хуыцау, кӕмфӕнды ма уыдаид фынгыл, зыдта йӕ ныхасӕн ӕгъдау. Дзырдта Гиви иронау иуыл, уыдис ирон ӕгъдӕуттыл хӕст. Уый цард цӕсгомджынӕй нӕ Иры, йӕ хорз хъӕбултӕ дзы цӕрӕд. Кӕмӕндӕрид куы цыдис уынджы, къӕмдзӕсыг салам сын дӕтта. Куы хъуыстис не рдиаг нӕ зӕххыл, йӕ зӕрдӕ ӕвӕд кодта хъаст. Йӕ уацтӕ мӕн сӕхимӕ лвӕстой, хуымӕтӕг мӕ уӕздан йӕ дзырд. Гивийы къухӕй фыст куы фарстон, уӕд та-иу мӕм цӕрӕн ӕрцыд. Къухтӕ. Адӕймаг адӕймагыл куы сымбӕлы, уӕд ын фыццаджыдӕр вӕййы йӕ къух, ӕрбакӕны йӕ хъӕбысмӕ. Къухтӕ. Зӕгъут-ма мын, куыддӕр уӕ зӕрдӕ вӕййы-вӕййытӕ адӕймаджы марын, ӕхсӕнгарз аразын, сисут уый бӕсты фидӕны тырысатӕ, дидинтӕ, ныффыссут ӕмдзӕвгӕтӕ уарзты. Къухтӕ, фидар лӕуут, сымах фӕрцы не знаджы къухтӕ рисы. Нӕуӕджытӕ хонӕм Волоты Гайозы сценӕмӕ Хуриты Гиви ӕвӕццӕгӕн дзӕвгар азтӕ кусгӕ дӕр акодта, кӕрӕдзи ӕвӕццӕгӕн дзӕбӕх зонынц. Республикӕ Хуссар Ирыстоны ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг. Гиви нырма хъуамӕ абон дӕр не хсӕн уаид. Уымӕн ӕмӕ нӕ абон уый хуызӕн цӕг патриоттӕ нӕ тыхджын хъӕуынц. Уый хуызӕн цӕг ирон адӕймаг, уый хуызӕн цӕг ӕгъдауджын. Ирыстоны бирӕ чи уарзта ӕмӕ ирон адӕмы бирӕ чи уарзта, ахӕмтӕ нӕ абон тыхджын хъӕуынц. Ӕмӕ Гиви хуыцы хъуыддаджы мидӕг абон уаид хуц активисттӕй сӕ иу. Ӕз Гивийы базыдтон радиокомитетты редакцияты куы райдыдта кусыны. Ӕз мӕхуыдтӕг куыстон. службӕйы фӕстӕ гражданская оборонайы. Ӕмӕ йын нӕм уырдӕм ӕрбауадимӕ та-иу мын афтӕ Гайоз, мӕнӕ дам нын нӕ радиойы хъуамӕ иу дыууӕ ныхасы зӕгъай. Мӕ-иу кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр-иу нӕ фӕзивӕг кодтон ӕмӕ та Гиви куыд загъта, афтӕ та-иу ӕз дӕр хъуыддаг кӕронмӕ акодтон. Гивийы тыххӕй ноджыдӕр ма зӕгъон, бирӕ ис дзурӕн. Фӕлӕ уын иу йӕ дӕр радзурон афтӕ, куыд мӕн ӕфсӕддон адӕймаг, куыд офицер, афтӕ. Мӕнӕн бахӕс кодтой, цӕмӕйдӕриддӕр хайад истаин мӕнӕ нӕ хъахъхъӕнынад министрады арӕзтады. Уым куыстон мӕ иу хатт Гиви ӕрбауади мӕ мын афтӕ, Гайоз, мӕнӕ дам группӕ аразынц. Мӕ дам сты иуылдӕр ӕвзонг лӕппутӕ, чысыл хъӕбултӕ. Мӕ дам нӕм худинаг дам нын нӕ уыдзӕнис, мах дам афтӕ уыдонӕй хистӕртӕ чи сты, ӕфсӕддон хъуыддаг хуыздӕр дӕр чи мбары, уыдон дам ӕнцад куы бадӕм, мӕ дам ацы гыццыл кӕстӕртӕ та, ӕвзонг лӕппутӕ та дам Ирыстоны куы хъахъхъӕной, ирон адӕмы сӕрыл сӕ туг куы пырх кӕной, уӕд. Мӕ зӕгъын, цы саразӕм, ӕз дӕр ӕй зӕгъын нӕ зонын, аив дзы хъӕуы аразын, иннӕ хъӕуы аразын. Рима мӕнӕ, дам, нӕхи цахъхъӕнтӕ чи сты, хистӕр лӕппутӕй, дам, иу дзӕбӕх группа саразӕм. Ӕмӕ, дам, мах дӕр ацы гыццыл хъӕбулты фарсмӕ слӕууӕм. Зын афтӕ зӕгъӕн, тыхджын хорз хъуыды у. Ацыди ӕрбамбырд сты дыккаг бон, ӕртыккаг бон. Иу ӕцӕгӕй фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр дӕр. Фӕлӕ ӕхсӕзӕм скъолайы кӕрты сарӕзтам не штаб. Уым-иу сын ауагътон ӕфсӕддон хъуыддагӕн цы хъӕуы аразын, уыдон. Мӕ ацы группа ӕрбацыдис, нӕй нӕ уыдон ӕрӕмбырд кодта иуылдӕр Гиви цӕмӕйдӕриддӕр сомбоны хъахъхъӕной Ирыстоны. Зын иу хатт дын афтӕ зӕгъин, Гиви, мах адонимӕ ам цы хъӕуы аразын, уый мах кӕронмӕ нал кӕндзыстӕм. Рима зӕгъӕм, мӕнӕ Хуыгаты Резомӕ бацӕуӕм хицауады сӕрдар уыди, ӕмӕ зӕгъӕм нӕ хистӕрӕй цыдӕрӕм ам ӕмӕ нын исты баххуыс кӕн. Гиви хуры ракасти, ай цӕй хорз хъуыды дам у. Бацыдыстӕм Хуыгаты Резомӕ. Дыккаг бонӕй ӕрбакодтам стройы разӕй, слӕууын кодтам ӕмӕ спредставить кодтам, куыд нӕ хистӕр, афтӕ. Резо та баст уыдис къуайсайаг лӕппутимӕ. Оружие дӕр нӕм фӕкастысты. Ӕххуыс дӕр нын бакодтой. Фӕлӕ уыцы лӕппутӕй стӕй бирӕтӕ хайад иста Абхазияйы хӕсты. Мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны куы сызмӕстой, уӕд уырдӕм. Ме цӕмӕ рымысыдтӕн, нӕй, ме алы хатт дӕр рымысын байдайын. Уыдон иуылдӕр Гивийӕ рацӕугӕ хъуыддӕгтӕ уыдысты. Ноджыдӕр ма йӕ зӕгъон, адон адӕймаг куы рымысын байдайы, уӕд адӕймаг йӕ цӕссыг тыххӕй уырны. Абон дӕр куы уаид не хсӕн Гиви, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ хорз хъуыддӕгтӕ ма нын бантысид саразын. Уый хуызӕн фидар дзӕбӕх лӕппу. Ӕмӕ сӕ ном хъуамӕ сӕфт макуы уа. Уыдон номыл хъуамӕ скъолатӕ дӕр арӕзт ӕрцӕуой. Уыдон номыл хъуамӕ уынгтӕ дӕр арӕзт ӕрцӕуой. Ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Сӕ ном хъуамӕ макуы ферох уа. Ӕмӕ мӕнӕ мӕ къухы ис мӕхи арӕзт чиныг. Большая трагедия маленького народа. Мӕнӕ афтӕ куыдзхӕцӕй хӕрынмӕ чиныгӕн. Фӕцы цӕссыгтӕ зыбынмӕ. Ӕмӕ афтӕ куы байхъусай, уӕд та мады хъарӕг, хиуаг хӕстӕджы хъарӕг, хъарӕг кӕнынц сӕ хъӕбултӕ, се ввахс адӕм. Ай у ӕрмӕстдӕр августы мӕйы чи фӕзиан ис, нӕ адӕмӕй. Уырыссаг салдӕттӕ, миротворецтӕй уыдон тыххӕй, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ ном сӕфт макуы уа. Мах хъуамӕ алыхатт дӕр аргъ кӕнӕм, уыцы адӕмӕн, чи баззади, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕмкъай у, хъӕбул у. Хион у хӕстӕг, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мӕнӕн бар раттут ӕмӕ Уважаемый Ласко Гивич, эта книга вам на память про август 2008 года, который народ Южной Осетии пережил в слезах и в луже крови. Пусть вечно живут в памяти народа имена погибших героев, погибших граждан, женщин и детей. Ацы чиныг ис Цхинвалы скъолаты, Цхинвалы районы скъолаты, Дзӕуӕджыхъӕуы дӕр ӕмӕ Москвайы дӕр, нӕ ветерантӕй почти алкӕмӕн дӕр. Худын тыххӕй йӕ сарӕзтой. Фӕлӕ Ленингормӕ абонӕй ацӕуынмӕ баззадыстӕм, мӕ мӕнӕ чингуытӕ ӕз лӕвар кӕнын скъолайы библиотекӕйӕн. Хӕхтӕ, уӕ бон хорз! Хӕхтӕ, цыма куырыхоз зӕронд лӕгтӕ, бызгъуыртӕ, тинтӕ кӕрцытӕ ӕрбаппӕрстой се уӕхчытыл. Афтӕ зынут дардмӕ. Уӕ цӕссыгтӕ уӕ урс зачъетыл тугдадзинтау згъорынц уырдыгмӕ ӕмӕ ком алырдӕм кӕнынц сӕ фӕндаг. Кӕугӕ кӕнут? Ӕви та ӕрӕмысыдыстут уӕ зынкуы сагсур лӕппуты, адӕмы сӕрыл йӕ сӕр чи ӕрхаста нывондӕн? Хӕхтӕ, нӕ фыдӕлты кад гӕнӕхтӕ, ӕнӕ сымах нӕу ирон лӕджы бон цӕрын. Хӕхтӕ, сымах радтат Къостайы, Секъайы, Нигеры, Вассойы, Иссӕйы. Дӕттут сӕ ноджыдӕр. Зӕххыл хорз адӕмӕн бирӕ ис бынат. Хӕхтӕ, зындуджы кадджын фыдӕлты ӕрбакодта та дӕлбазыр. Чингисханы ӕфсӕдтӕ цы туджы уылӕн рауагътой, уый дӕр уӕ нӕ нынкъуысын кодта бындзарӕй. Уӕддӕр баззадыстут сӕрыстырӕй хӕхтӕй. Хӕхтӕ, адӕймагӕн ӕгас цу дӕр сымах зӕгъут, стӕй хӕхтӕ. Азау ӕмӕ Таймуразы уарзондзинады зынгӕ хъӕбысы ӕрттывта ӕмӕ ком алырдӕм дыууӕ уды баззадысты уемӕ. Хӕхтӕ, Адӕймагӕн ӕгас цу дӕр сымах зӕгъут, стӕй йыл хорзыл ӕмбӕл дӕр сымах зӕгъут. Хӕхтӕ, исы сӕрныллӕгӕй уӕ размӕ худ, зӕгъдзынӕн уын искуы дӕр, хорзӕй баззайут хӕхтӕ. Ӕмӕ Астинал фӕнды фӕхонын не мзӕххон, нӕ хъӕуккаг Хъороты Вали Табовси. Ӕз Гивийы раст лӕг куы зӕгъон, нӕ зыдтон, куыд фыссӕг, ӕз Гивийы нӕ зыдтон, куыд телевиденийы хистӕр, куыд хорз журналист. Фӕлӕ ӕз зыдтон хуымӕтӕг ирон лӕппу Дулеттаг Хуриты Гивийы, нӕ зыдтон раст лӕгӕй. Ам ӕрӕссагътой лӕг лӕджы базоны фӕндагыл. Олах Хиопалия хӕстӕ хъӕр кӕны мӕ фынгыл, рацӕрыс фынгыл. Фӕндагмӕ фынгыл хъуамӕ базона лӕджы. Уыдонӕй Гиви алыхатт уыди хӕст. Уыдыстӕм ам делегацийӕ Цугойты Мираб, Ӕртырухсагмӕ, Джиоты Алла, Джыккайты Джемал, Вадим Автандис, Зӕррӕстӕм, Уӕлӕмивӕн ӕмбӕлдыстӕм. Фӕстӕмӕ куы аздӕхтыстӕм, уӕд нӕ мӕнӕ сыхаг хъӕуы баурӕдтой. Бершеты, мӕ хистӕр дам чи у? Мӕ Гиви нӕ фӕлӕууди, рагӕпп кодта, ӕз дам дӕ хистӕр. Сымахӕй та дам хистӕр чи у? Сӕ чидӕр рахызти, усты хистӕр дам дӕн. Гиви афтӕ, адон дам сты мӕ уазджытӕ, адон дам мӕнмӕ уыдысты уазӕгуаты, мӕ дам сӕ хъуамӕ ахизын кӕнон, хъуамӕ дам сӕ сӕ бинонтӕм бакӕнон. Кӕсийӕн лӕгмӕ нафтӕ, ды дам лӕгмӕ дӕ, ды дам дӕ лӕгмӕ лӕг, лӕгау лӕг. Алчи дам афтӕ нӕ бакодтаид. Зӕгъӕм, уымӕ Гиви бирӕ фыста сӕ ныхмӕ мӕнӕ схӕгтӕ. Гиви хорз хъуыддӕгтӕ бирӕ фӕрызта. Нӕ рахызтаид ӕмӕ уӕддӕр Гивийы ничи нӕ бахудтаид, загътаид афтӕ, уӕртӕ иу сӕ ныхмӕ выступать кӕны, мӕ йӕхи бауон кодта. Фӕлӕ нӕ бауон кодта, йӕхи рахызтис. Гиви уыдис раст лӕг. Гиви уӕздан лӕг, уӕздан адӕймаг. Гиви йӕ бинонтӕ, йе мӕзӕйдӕрттӕ иу сом никуы нӕ бахаста. Гивийы мезӕйдӕрттӕ йӕ бинонтӕ никуы не схъулон кодта. Мӕгуыр лӕгӕй искуы кӕд фӕвастаид, нӕ загътаид, нӕ, дӕ бинонтӕ раттон мӕ, ӕз мӕ бинонтӕм бахӕссон. Уый Гивийы сӕрмӕ нӕ хаста ахӕм митӕ. Ӕмбисонд Мӕргъиты Алекси уыди мӕрдты рухсагмӕт. Уый искӕмӕй раппӕлыдаид, уый мӕ нӕ уырныдта. Мӕ иу хатт ам уыдыстӕм. Алекси, Гиви, ӕз, Важа, мӕнӕ фыдӕлты ахӕм Триаты Гела. Алексийӕн чидӕр мыд авӕрдта Ибанка, цъолды. Цъолды ардӕм афӕнӕйста, тӕрхистӕллӕг уыдис. Мӕнӕ Важа фелвӕста. Мӕ Гиви кӕхицӕн авӕрдта. Гиви афтайста, ми харгилос, мӕ розӕдон вестӕм. Сӕ хъӕлӕбам Алекси фехъуалимӕ. Важа афтӕ мӕ мыдтон кӕни, Фавикем домдыди. Мадам Гивита кӕни, Алекси разӕй Гивита фӕстӕ мӕм ӕзындимӕ. Гивита morta Dulete bozzadis, tudajta valodna mezmagu xorgavadma обалмусты чиргавстасы да Мадам может пиаста. Важай нахта Алексия. Но az Alexia не квит. Гела бати рули гела нахта, гела аудонда машина. Алексий Важай машина сыртты ахиздам. Дедам гиви кәрдак кудрахаттай. Дедам гиви апезохтай систая. Махадагда ме квиттай тердам мене бар. Вот ангун Алексий мхаста. Растлагена. Гиви хилай бес о капутов не кутта. Uitgezagen givi di rastlag. Givi keris ke binontai misum bahastai bezdai dorta. Katari semna bafenais. Pakistai. Katalmatsi kutta. Вот вихастай бахастай бинонтай алдайсу. Мӕнӕн ӕхсызгон ноджыдӕр хӕви абон ам кӕй мадзалы, кӕй исы хайад. Мӕ мын ӕхсызгон та абон хӕви у мӕ Цъинагары скъола кӕй хӕссы абон Хуриты Гивийы ном. Гиви кадджын лӕг, уыди нӕргӕнӕн нӕ уыдис, уымӕн скъола хастаид Гивийы ном. Мӕ иу кусгӕ кӕм исты фарста куы фӕзындис, уӕд-иу Гивимӕ фӕдзырдтой Занай куыд уыдзӕнис. Мӕ йӕ хъуыды мын загъта. Мӕнӕ нахӕр адӕймаг мӕнӕн нал ис, Гиви хуызӕн адӕймаг. Мӕ Гиви Менemos demattam коммунист Iwazugurtestem, Imadna qawragudi na qawrasit chinze, Memot tkhchizanjenudis. Ma Givi хадаг загъта, куысторзондзинӕдтӕ сюда мамада ис. Маматта загъта, ивхатнам хъуыддаг кабумма кур вазай, ваттам да афтӕ сахуырзда. Мадам да хъуыддаг афтӕ базайстам нӕ саразда. Мадам уымӕ гӕсгӕ ӕз архайдтам, мамады хъуыдымӕ кӕсын, мамад мамад цы дзуры, мадам хъусын, хъуыстон, мадам афтӕ аразын, мадам ни хъуыддаг дӕр дӕ кабумма разнагӕй никуы баззайы. Надӕмы тыххӕй зӕрдӕ рыстис. Ӕрмӕст адӕм кӕнын дӕр мын тыхджын ӕххуыс кодта. Мӕрдтӕй цӕфтӕ чи уыдон, каусӕц фыссын хъуыдуан баххуыс кодта мӕ бирӕ мартӕ усдзырдтон фыссын хъуыддаг дӕр бирӕ баххуыс кодта киви. Мӕ дзӕбӕх журналист киви фыссын дӕр хорз зыдта. Мӕ дзӕбӕх хъуыды дӕр иу хъуыды дӕр фӕивинаг никуы уыдис бынтондӕр. Куы ныффыста иу хъуыды дӕр фӕивинаг никуы уыдис. Ме стыхджын бирӕ уарзтон. Мӕ бинонтӕй цардӕмбал дӕр рахӕм фембӕлди. Михаил дӕр зон бада. Мӕ мадтон куыд зӕнджын уыдис. Мӕ мадӕн мӕ цардӕмбал дӕр афтӕ зӕнджын у. 1995 азӕй йӕ амӕлӕты боны онг ма куыста Цӕгат Ирыстоны республикон газет Рӕстдзинад-ы сӕрмагонд уацхӕссӕгӕй. 2003 азы апрелы мӕй хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Алани кады грамотӕ. Активон хайад иста ӕхсӕнадон царды, хайад иста алыхуызон мадзӕлтты. 1997 азы Хуриты Гивийӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты кадджын ном. 2011 азы та Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты указӕй хорзӕхджын ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны Кады орденӕй йӕ амӕлӕты фӕстӕ. Хуриты Гивийӕн сӕйрагдӕр ын уыд адӕмы хорзӕх, сӕ ахаст. Гивийы фӕндыд, цӕмӕй йӕ чысыл Ирыстон фидӕны уа дидинӕфтаугӕ. Сӕрибар паддзахад, фӕлӕ йын дзы рацӕрӕн нӕ бантыст. Гивийӕн ӕрдзӕй лӕвӕрд уыдысты зӕрдӕхӕлардзинад ӕмӕ ӕгӕрон адӕймагдзинад, хуымӕтӕгдзинады миниуджытӕ, кӕцытӕ сӕхимӕ магнитау ӕлвӕстой адӕймаджы. Уӕздан, хиуылхӕцгӕ, ӕппынӕдзух, худӕндзаст ӕмӕ фӕлмӕн адӕймаг, кӕстӕртимӕ кӕстӕр, хистӕртимӕ хистӕр. Раст ахӕм бахъуыды кодтой Гивийы йӕ бирӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ зонгӕтӕ, Ирыстоны адӕм. Алкӕмӕн дӕр уыд аудгӕ ӕмӕ цыты ахаст, алкӕйы тыххӕй дӕр-иу ссардта хъарм ныхӕстӕ. Уымӕн йӕ хъӕр ныхас никуы ничи фехъуыста, ӕгӕрыстӕмӕй-иу ӕй ӕнӕбындурӕй исчи куы фӕхъыг кодта, уӕддӕр. Афтӕ зынд, цыма йӕ царды уымӕн алцыдӕр уыд хорз, ницы ныхдуртыл ӕмбӕлд, фӕлӕ царды та афтӕ никуы вӕййы. Алчидӕр йӕ царды сӕмбӕлы иу кӕнӕ иннӕ зындзинӕдтыл. Ӕцӕгӕй та, Гиви уыд, алцыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс чи хаста, ахӕм адӕймаг. Ӕгӕрыстӕмӕй чысыл Митя тыххӕн дӕр тынг фӕмаст кодта. Искӕй маст дӕр ын уыд йӕхи масты хуызӕн. Никуы никӕй ӕвзӕр кой кодта, никуы никӕмӕй хъаст кодта. Цы коллективты фӕкуыста, уыдон се ппӕт дӕр стыр аргъ кӕнынц. Гиви стыр аргъ кодта алкӕмӕн дӕр. Ӕгӕрыстӕмӕй йӕ уӕззау тыхст бонты дӕр нӕ фесӕфта йӕ зӕрдӕхӕлардзинад, ӕмӕ йӕм рынчындонмӕ чи бацыд, уыдонмӕ уӕздан худт бакодта. Цӕстӕй-иу йе мкъаймӕ ацамыдта, ома исты сын балӕггад кӕн ды дӕр. Ахӕм уӕззау рынчын уӕвгӕйӕ дӕр ӕфсӕрмы кодта адӕмӕй, ома, зӕгъ, мӕн тыххӕй сӕхи цӕмӕн тыхсын кӕнынц. Ахӕм гоймӕгтӕй фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, цӕрӕнбонтӕм адӕмы зӕрдӕты цӕргӕйӕ баззад. Уый цыфӕнды хъӕздыгдзинӕдтӕ ӕмӕ мулкӕй дӕр намыс ӕмӕ адӕмы уарзондзинад ӕвӕрдта бӕрзонддӕр. Никуыдӕр стыр бынӕттӕм бӕллыд, никуыдӕр йӕхи адӕмӕй уӕлдӕр ӕвӕрдта. Равдисӕг уыдыстӕм, афтӕмӕй зымӕджы арӕх ахуыссыдис рухсуӕнтӕй сӕраг ахуыссӕг уыдис, уый ӕмӕ-иу телтӕ кӕй ӕрхаудтой. Телтӕ та ӕрхаудтой уый тыххӕй ӕмӕ саджингтӕ кӕрӕдзимӕ кӕй уыдысты дард, иу саджинты та сӕ фӕразгӕ нӕ кодтой. Мӕнӕ ӕртӕккӕ мах кӕм лӕууӕм, уым та лӕууы 110 киловатты хъомысад кӕмӕн ис, ахӕм, мӕ уый та нӕ урӕдта телты. Гиви, де стъалыйро журналистикӕйы арвыл ӕрттивдзӕн ӕндӕр стъалыты хсӕн, ӕмӕ йӕм сӕ цӕстӕнгас тахдзысты ӕрыгон журналисттӕ. Фыццаджы фыццаг та дӕ фӕстӕ фӕдонӕй кӕй ныууагътай, дӕ фырт Батрадз уый. Гивийӕн йӕ чызг Ларисӕ та равзӕрст ахуыргӕнӕджы дӕсныйад кусы Цхинвалы дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Гивийӕн ма йӕ журналистон архайд дарддӕр кӕны йӕ цардӕмбал, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналист Джиоты Екатеринӕ. Ис ын хъӕбулы хъӕбултӕ. Бӕргӕ ма йын куы бантыстаид Ларисӕйы хъӕбултыл куы фӕцин кодта, афтӕ ма Батрадзы хъӕбултыл дӕр бацин кӕнӕн, фӕлӕ цы гӕнӕн ис, цард ахӕм у. Хуыздӕр цӕрӕнтӕ бирӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕн сӕ мадзал кӕронмӕ бахӕццӕ ис, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕхонын мӕ фӕнды Гивийӕн йӕ фырт Батрадз. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ ацы мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн, хайад дзы чи райста, ардӕм чи рӕмбырд ӕмӕ мын мӕ фыды ном чи рӕмысыд, уыдонӕн. Мӕ фыд бирӕ уарзта йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ райгуырӕн район. Уӕлдай тынгдӕр та уарзта йӕ райгуырӕн хъӕу. Ӕмӕ ӕппӕт дӕр арӕзта, цӕмӕй мӕ йӕ райгуырӕн хъӕумӕ уарзондзинадӕй фӕхайджын кӕна мӕн дӕр. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Чысылӕй мын амыдта, зӕгъгӕ, исчи дӕ куы бафӕрса, кӕцон дӕ, уӕд-иу зӕгъ, ӕз дӕн гъдулеттаг, цъинагайраг. Ӕмӕ ныр дӕр мӕ исчи куы афӕрсын байдайа, уӕд сӕрыстырӕй алыхатт дӕр афтӕ зӕгъын байдайон. Ныр дӕр искӕй куы фенын байдайон мӕнӕ горӕты зонгӕ ныхасы здӕхт куы фехъусын байдайон, уӕд кӕцон дӕн, мӕ куы фехъусын байдайон, мӕн алцы хъӕуы, уӕд ӕз ын зӕгъын байдайон, ӕз дӕн, ӕз дӕр уырдыгон дӕн, мӕн тынг ӕхсызгон вӕййын байдайон. Ноджыдӕр уын стыр бузныг зӕгъын, мӕн абон диссаджы сывӕллӕттӕ федтам. Мӕ фыд мын дзырдта, ома махмӕ районы цӕры бирӕ курдиатджын адӕм. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ у. Ныртӕккӕ дӕр мӕнӕ федтам ӕй, районы ном бӕрзонд чи хӕсдзӕнис, ахӕм сывӕллӕттӕ дзы кӕй ис, ӕмӕ сомбоны аккаг хъӕбултӕ кӕй уыдзысты, уый. Ноджы ма мӕ уый фӕнды зӕгъын, ӕмӕ абон ардӕм бирӕ кӕйдӕрты фӕндыдис ӕрбацӕуын, фӕлӕ сын нӕ рауадис. Уыдон сты Фысджыты цӕдисы сӕрдар Хъазиты Мелитон, спорты фарстаты фӕдыл президент ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин, афтӕ ма футболон скъола Фӕранк-ы директор Цхуырбаты Николай. Мӕ сын нӕ рауадис ӕрбацӕуын, фӕлӕ чысыл лӕвӕрттӕ рарвыстой. Фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм. Ноджыдӕр уын зӕгъын стыр бузныг, ныфс мӕ ис ӕмӕ дарддӕр дӕр арӕх кӕй ӕмбӕлдзыстӕм уымӕй. Стыр бузныг уын. Ратт мын цӕргӕсы дӕ базыртӕ, Иры бӕрзонд хӕхтӕм тӕхон, Цӕмӕй бахизон не знӕгтӕй, Нӕ хӕхбӕстӕмӕ чысангон. Цӕмӕй бахизон не знӕгтӕй, Нӕ хӕхбӕстӕмӕ чысангон. адджындӕр нӕй. Ды дӕ мӕ цин, мӕ цардамонд, бирӕ азты мын цӕр фӕрнӕй. Мӕ гыццыл рӕсугъд чысангом, бирӕ азты мын цӕр фӕрнӕй. Мӕ гыццыл рӕсугъд чысангом, мӕ гыццыл рӕсугъд чысангом.